Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, yeni yıl öncesinde ziyaret ettiği Bolu'da kar kalınlığının 35 santimetreye ulaştığı Abant Tabiat Parkı yolunda Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Abant Alabalık Üretim Tesisi yakınlarında yaban hayatı için ormanlık alana yem bıraktı. Pakdemirli, hayvanlar için yem bıraktıktan sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Bolu Şube Müdürlüğü ekiplerinin bölgede yaralı halde bulunarak tedavi ettiği 3 şahin, 1 vaşak ve kurdu doğaya saldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Tedavileri tamamlanan 3 şahin ile 1 vaşağı doğal yaşam alanına salan Pakdemirli, daha sonra tesiste incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı, ardından alabalık sağımı gerçekleştirdi. Bakan Pakdemirli burada gazetecilere yaptığı açıklamada doğal hayatı desteklemek amacıyla Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından yemleme yapıldığını belirtti. Değerli basın mensupları, bugün sizlerle birlikte öncelikle doğal hayatı desteklemek anlamında kışın bu zamanında doğal hayatta yaşayan hayvanların beslenmeleriyle ilgili problem olmasın diye Doğa Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz biliyorsunuz yemleme yapıyor. Bu yemleme ile alakalı hep birlikte bir yemleme yaptık. Bunun haricinde yaralı şahinlerimiz vardı. Onların salınımını beraber yaptık. Şimdi de bir süredir tedavi gören, vahşi doğada bulduğumuz, bir süredir tedavi gören bu vaşağımızı tabiata hep birlikte salıyor olacağız. Doğal hayatı destekliyoruz. Doğal hayatın devam etmesi için de Bakanlığımız, Doğa Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz her zaman gereğini yapıyor. Doğal hayatın devamı için de inşallah bundan sonra da çalışmalarımız ve gayretlerimiz sürecek.